Casa en venta en Bosques de la Herradura. Presentamos esta hermosa casa con vistas verdes y muy agradables desde diferentes áreas de la casa. Tiene muy buena privacidad y una excelente ubicación. Dentro de sus características, tenemos que tiene un terreno de 378 metros cuadrados con una construcción de 460 metros cuadrados. Tiene 4 recámaras con baño completo. 3 de esas recámaras tienen vista al jardín y la principal tiene sauna y una tina. Su cocina es equipada con antecomedor. Tiene sala con balcón y chimenea. Un amplio comedor. Un family room con área de bar. Espacio de oficina. Y también tiene un segundo family room o que se puede utilizar como cuarto de TV. Un jardín amplio y un área de asador. Y tiene un garaje techado con 2 autos y 3 lugares de estacionamiento exteriores. Incluso cuenta con doble seguridad. Agenda tu visita y vive como quisieras en Bosques de la Herradura.